I gengen mah bangin ah van ki-order pen a free hi den mai ei ve. Bang free hiam lel thei lo maw. Van hong tung zel in ah, van hong tung zel in ah bang teng ki-order hiam lel thei kha sungah. Pen bang pan ai tam maw. A ta zeih pen hi ziau ei lawmte gen dah ni. Thau nai kei. USA pen, USA pen bang om hiam cih leh nang min tawh ahi kei nak leh packing a kithoh limlim pen mawk hon lo ding. Tua pen thupi maw. Lai ip ahi zong packing kithoh, packing hi luanga kithohsa ahi zong nang min tawh ahi kei nak leh a min neite in na hong in, na en in, na tuaci in ci hong gen kei a leh ei thu in ah a hong lo ding. Innkuan khat hi zenzen hang. Amah gentehna in ah USA a pen i theih dingah mi van ding khawng zong ei leisa tawh kivaikhaksak thei maw. Tua hi cianga en tuate dongdong kigen kivaikhak kha lo thei. Innkuan khat hi hang. Tua hi ciangin ah ei min lian tawh ahi kei leh i theihpihsa ahi kei a leh min neite i theih ma peuhmah in ah ei thu a hong lo ding, ei thu a sawk zapzap lo ding, mu ding, en ding, hephuaite hem ding, kephuaite kem ding, genhuaite gen ding hi lel maw. Tua dan ciang pawlkhatte in ah innkuan khat sunga hi ta ci-in ah pheng hon mang thei, mang thei hi. Kuakua a ding cih en kithei khol lo. Online ah van order pen a ki-order sak thei om ahih cianga maw. Ci dan hi in ah inn nupite pen inn a om kawm ut in ah manlah mahmah, buai mahmah i cih leh free order khawng zong a na order, a na order da thei dan tawh kibang mate. Ci dan hi in ah tu ta ding in ah tua teng kigen leng maw. Tua hi. En i gen noppi ah USA pen ei min official tak tawh ahi kei buang nak leh pen nupa hi zong, innkuanpi khat hi zong, lawm le gual ahi zong in ah kitheihpihna, kitheihsak photna, kidot photna, kinget photna om lo in ah packing peih peihte maw kihonsak lo ding hi hang cih kigen le kiphawksak nuam hang e. Vekpi in telsiam ding Topa'n thupha pia hen aw.